Witajcie. Dzisiaj zaprezentuję Wam kabelek micro USB oraz standardowe wejście USB. Kabelek ten wykorzystuję przede wszystkim do ładowania telefonów, jak również do wideorejestratora w samochodzie. Z racji tego, że jest długi, ma 2 metry długości, co jest nieosiągalnym wynikiem, jeśli chodzi o kable, które dostajemy fabrycznie z telefonami, a wiadomo, że czasami nie mamy tych gniazdek tak gęsto umieszczonych, dlatego to jak najbardziej uważam, taki kabelek w domu jak najbardziej może się przydać. Kabelek, jak widzicie, biało-czarny, jest wiele innych kolorów do wyboru. Koszt około $3 w sklepie Gearbest, tak jak tutaj widzicie. Spełnia swoją rolę, jak najbardziej jest giętki, elastyczny, w dotyku sprawia wrażenie chropowatości jak sznurek bądź linka. Jest to dodatkowy element chroniący kabel, także powinien długo nam służyć. Sprawdzimy teraz, czy działa. Powinien działać jak najbardziej. Do tej pory nie miałem z nim żadnych problemów. Proszę, ładuję telefon 86%, tak jak jest tutaj wskazane. Jak również na powerbanku możemy zobaczyć, 4 diody migają. To znaczy, kabelek działa bez żadnych przerw. Polecam każdemu, kto potrzebuje dłuższy kabelek, tak jak mówię, w domu, w samochodzie. Jest wiele zastosowań. $3 to nie tak dużo. Polecam każdemu. Dzięki, do usłyszenia.